Lamsogo sir, nono Horjlai TV ni haba nokni bwkhaktwi. Hambai. Sir, tini kwthar Bidhan Sabha ni bisingo kaisa bak dondo nukmani je leader of opposition, mwchang borom gwnang mwchang Jitendra Chaudhary no target khai kaisa jati, nijini jatni tisawi kok salaijak nukmani Minister Ratan Lal Nath ni bwkhaktwi. Abo bobo hai sir, bwtwi hai buji nwng? বলছিলাম। এটা ওনার জাতের পরিচয় দিয়েছে। এটা মানে ওটা জাতের পরিচয় দিয়েছে। এটা জাতের পরিচয়। এটা জাতের পরিচয় দিয়েছে। Abo to social media rogo to tabuk viral wngwi tongo, news wngwi tongo. Obo jodi sotti wng tongkhe ottonto selengnaisa ghotona. Obosso obak wngnani kisu kwrwi, uananani kisu kwrwi. Karon borokni je neta, BJP, RSS ni je motobab, jara songbidhan rochona khainai Doctor B R Ambedkar no se jekhane parliament hai pobitro ain sobha o, o jaga Amit Shah jerokom bhabe Doctor Ambedkar songbidhan rochiyeta no se jerokom bhabe koklam sitra khe saka, sudu Ambedkar, Ambedkar hingkha kai, abo hai saka hingkhe Ambedkar, Ambedkar hingyawi jodi Ram, Ram hingkhe Bhogoban, Bhogoban hingkha khe sorgo soi kamo. Ei dhoroner kok jara sanai je dolni neta, o jaga Ratan Lal Nath to bo to osabhabik kisu ya, bini to protidin ei dhoroner mane osangbidhanik koklam sai tongo, jodio most senior tabuk assembly Bidhan Sabha o ekjon most senior minister, songsod porisodiyo dolni montri. O porisod bahai khe cholinai, Bidhan Sabha bahai khe cholinai, abono naikolnai montri se porisod no ni somosto niyom kanon no dongso khaiwi bo nije se ei dhoroner koklam sa. Kintu montri sobha, montri potongno se kuno jogyota tongo hwnwi ang to kha khaiya. Ebong eirokom ekjon senior minister, birodhi dolni neta wngjak, bidhayok wngjak, birodhi dolni neta wngjak, montri wngjak, tabuk montri wngwi tongo. Borok hai borokni khuktwi ei dhoroner koklam asole ekebare onobhipret. Ar obo samani pisone onno ekta karon tongo. Asole BJP, Tipra Motha, chini bubagra song sorkar, borokni thini to sanani kisu phano kwrwi, mwkhang phungnani kuno jaga kwrwi. Tripura rajyo hajar hajar bekar, bosoro 50,000 chakri ni kok sawi siklarokno bibranti khe vote nakha. Tini chakrini khobor kwrwi, samungni khobor kwrwi, rega 340 taka rega khainai, rega samung khai tabuk rang se mangraya. Bwskango tamo nai sena, goria, khobor nanai tongo. Ebong protidin no tabuk chini rajyo machaya, manwngya, hanang, pinang, bwthalai, tokthalai, ebong nesha, ei somosto mane osabhabik je poristiti, aboni biruddhe no khorang tisao birodhi dolni neta Jiten Chaudhary. Kajei bo jate kok sai maya wngna twi birodhi dolni konthorodh khainani bagwi khorangno tamnai kasunaini bagwi ei dhoroner kurichi kok sawi sobhano bondo khainani rajniti uddeshono ei dhoroner koklam sawi asole abo Tiprasano opoman khaimani, Tripura rajyono opoman khaimani, Tripura rajyoni je oikko, songhoti, oitijjo bono dongso khaimani, asole borokni theke borok bisa asa khainani kuno kok ya. Ottonto durbhagyojonok wngkha. Eto kisu khaiwi jekhane jara dopha dopha jati jati hwnai, jati jati dopha dopha hwnai rok bwskango jekhane Ratan Lal Nath hai minister eirokom bhabe koklam sao, bini protibad khe khainai kwrwi, jara jati hamjaknai dopha hamjaknai kok sanai rok. Kaje obo ottonto mane durbhagyo, bora hai borok montri sobha montri wng tongo. Tripura rajyoni kwpal haimani kok obo. Ei chaita tamo sanai. Abo nokni bwkhaktwi kuno selengmani himbotok rok da khaya nai tong bo bahai? Na, chwng to nischoi Bini biruddhe to chini khorang chwng tisanai no. Already chwng tini statement rwkha. Chini dabi wngkha khana to Bidhan Sabha cholinai. Khana Bidhan Sabha khoma santung ei dhoroner onnai kok samani, osangbidhanik koklam samani. Ebong chini sangothoni bhabe jototono je khainani dorkar chwng nischit khainai. Obo to tamo sanai, eto nungra rajniti BJP khai tongo, obo kono mote mani nai maya. Hwnkhe sir, belai belai hambai.